Sangrong salo New Mandai Girls School, NEC Colony, Jirania Khola SB School, Rabiya Sodar AWC amchaini twi lomwi nok huk kwmajaknai relief camp o tongnai bebagwi 146 ni slai phano bororokni samo thangwi bachaikha MLA Swapna Debbarma. Boro thangwi lukurokni jwngjalno cherwi naikha tai borokno haste haphangni bwkhaktwi je je nangmani chubachu rwni kokbo sakha. Tini Mandai Bidhan Sabha Kendroni bisingo mo koyek din, 2-3 din dhore watwi wai tongmani bagwi belai khai borok tongmani tongkesep wng tonglai baikha. Nok huk bai baikha, pukurok lom baikha, tei nogo twi hapmani bagwi nai nogo tongmaliya, omo hai flood wngmani bagwi nai tini oro o Mandai Girls School o bo, oro o phaiwi asroi mana halaikha. Obo oro o hwnkha khe, oro o tongo 78 family. Teibo tongo oro o NEC school o tongo, aro bo, aro khe 22 family. Yango tongo Belbari block ni yango Jirania Khola o, aro khe 33 family. Omo hai khe Mandai o, omo hai khe nogo tongmaya ni bagwi nai, omo hai khe asroi mana haphai khe. Belai khe uanama sisa o watwi yo je omo je twi tormani. Obo agi o waisa omo hai flood wngkha, tabuk tei waisa flood wngmani bagwi nai omo hai borok rokni khoi khoti wngbaikha. Tini sanani thangkha Mandai o dukhu bo ma maikha. Nok kesebwi wall kwlaiwi nai bokhorok rogo dukhu manbaikha, omo hai rogo tongo, lengbaikha omo hai. Kintu khub lucky, khub bhagyo no hinmano, thwimani omo hai ghotna kwrwi. Sara Tripura rajyo no omo hai ghotna ghotikha, jotoni no khoi khoti wngbaikha, jotono oroi poroi wnglai tonglaikha. Belai khai kha khamo, belai khai abo dukher bisoi, jotono omo hai khe joto school no omo hai khe asroi nahar ma tongbaikha. Baksa jaga hwnkha hwnkhe bo onek jaga o wall kisinwi, ha kisinwi thwikha, onek, oneke twi rok kochogwi nai omo hai khe thwibaikha, belai khe kha khamo. Mandai o omo hai to ghotna kwrwi, thwimani ghotna kwrwi, Mandai o jotono tongo, susto no tongo. Tamo hwnkha hwnkhe dukhu ma mai nai rok tongo. Tang chini yango chini SDM torof theke phaijak, borok bo medical team rok twi nai, borok guri no tonglaio. Block ni hoite BDO soho borok gurijak, SDM bo soho, SDW na officer, bo bo guri no tongo, omo hai khe bo ano khobor rok rohor tongo, mwtwi mwtwi khlai tongo tabuk hwnwi nai. Borok bo porishrom no khai tongo, jotono porishrom khlai tongo, office soi hoi teibo. Uananani kok kwrwi je nok huk ranya sa to ma tongnai no, sorkar nainai, je nok huk ranya sa, jara nok bainai, huk bainai, obo to block tongo, SDM tongo, DM tongo, sorkar tongo, obo naijaknai. Chwngbo ulo bo chwngbo ma nainai, tamo borok rokni subida osubida no chwngbo bujiwi ma nailainai. Kha khaio, watwi rok thaka hwnkha hwnkhe borok bo nogo jan jan nogo thangwi manai, jara nok kwran huk kwran rok borok thang manai, jara nok huk baijak borok kisa osubida wngranai, borok no tamo khai bebosta khlai man, abo chwng khwna oro o block o chwng meeting khlainani hwnwi, tini khlaina tongmani, tini khlai lailiya, khwna block o meeting achuk lainai, achukmani bisingtwi tam siddhanto nahai man, abo chwng chaplaiyano. Borokno bo omono oro chathai rok ri tongo, kunu problem kwrwi chanani to doctor rok phai tongo, ar cherai rokno bo dudh rok omo hai bebosta khlai tongo. Tini khe bo, tini oro charijaknai muya ondru borok chana hwnkhe muya ondru songlaikha. Oro toktwi bai dal bwdwi songlaikha na, omo hai khe mosdeng tosdeng khlai rok oro charilai tonglaio. Kok kwrwi, je manmani chwng chai ma tonglainai. Cherai rokno bo obo norok twi rogo ta rohordi, ri kisi rok ta kanwi, ta chumdi, ta kanwidi. Onek osubida wngmano norok, baksa fan o tongmanai, baksa kwchangnai, baksa kolomnai tongnai, oro joto soman borok ya, norok borokno mililai, norokno mililai akolai tonglaidi, salaiya akolaiya, Uskini flood to wngkhano, aboni bo uskini jara flood wngnai, obo bo chwng, ang swngwi naikha, uskini flood wngmani bomo hai obo dabi dawa bahai hinwi. Kanisa o, kanisa jodi uskini rok bai thangkha ba flood wngwi thangkha, aro khoti wngbaikha hwnkha hwnkhe kanisa o 5000 khe rang rinai hinwi sao. Hwnkhe obo document soho joma ma rinai. Ar agriculture, jara mai rok khoti rok wngnai rok, abo to agriculture to agini ri tongo, mai rok khoti, mai rai maya sogwi thangma rok, omo hai rok khoti puron rok ri tongo. Ar tabukbo jodi omo hai mai rok borjak khoti rok wng tongkha, sogwi thangkha, twi ranliya, omo hai hwnkha hwnkhe bo photo rok bui nai, agriculture o jogajog khaiwi nai, borok bo bomo hai rinani sorkar bebosta khlaiwi man, aborokno bo chwng kisa chaitogwi ma nainai, ma dabi dawa ma khainai, je khoti wngmani, je khoti wngsak to khoti aswk maya phano bwswk rok kwrwi man, ar je khoti wngmani double mankhai kok kwrwi, bomo hai khe chwng abo jogajog khainai. Ta uanadi norok, susto tongdi, Ishwarni thwi ainai, norok jotono susto tongthung, koyek din pore hamkha hwnkhe chwng nogo kiphil ma thangnai. Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakkha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532.